Mika laibu bung 1. Juda kumpipa Jotham, Ahaz leh Hezekia vaihawm laia Moreset mi Mika kiangah Toupa thu hongtung, Samaria khua leh Jerusalem kho tungtang a muh thu. Israel leh Juda dema thugenna. Nou mite aw, na vek un za unla, aw lei leh a sunga om tengteng aw, ngaikhia un. Toupa Pathian, Toupa a temple siangthou akipan nou demin na tungthu uh theihpihpa hi hen. Ngai dih ua, Toupa a mun akipanin a hong pawta, a hong paisuk dinga, lei mun sangte a chil ngal ding hi. Mei kiang china khuainun bang leh mun kena tui kikhohkhia bang maiin tangte a nuaia a zul dinga, mun zangte a khangkham ding. Hiai tengteng Jakobte tatlekna ziak leh Israel inkote khelhna ziak ahi. Jakobte tatlekna bang ahia oi? Samaria ahi kei maw? Juda mun sangte bang ahia? Jerusalem ahi kei maw? Huaiziakin Samaria gama thilsia omkhawm bangin ka bawl dinga, grep huan mun bang maiin huai muna suangte lui phaizangah ka khukhe dinga, a suangphumte ka dawksak ding hi. A milim bawltawm tengteng sukkhap vek ahi dinga, a kizuakna mante meia halmang ahi ding a, a milim tengteng ka hihgawp ding. Kizuakna man dingin a la vek ngala, kizuakna man mahin a pang nawn ding uhi. Hiai ziakin ka kap dinga, ka mau tuaituai ding a, kisuah leh vuaktangin ka om ding. Sehalte bangin ka kikou dinga, vangawng saute bangin ka thum ding hi. A liamna hihdam theih ka hi kei. Juda gam a tungta ngala, ka mite kongpi Jerusalem hial a tungta hi. Israel siatna Gath ah gen kei unla, kap het kei un. Beth leh Aphrah ah leivui lakah kikhuk un. Aw Saphir mi, vuaktang leh zumtakin paimangin. Zanan mite Beth-zel kahna ziakin a hong pawtkhe ding ua, huaia bitna mun a omlouh ziakin. Maroth miin tan hoih tan a ngaklah tuntun hi. Toupa kianga kipan thil hoihlou Jerusalem kongpi tana a hong tunsuk ziakin. Aw Lakis mi, kangtalai sakol hattak hen denin, amah pen Zion tanu khelhna kipatna ahi. Israel tatlekna nang ah muh ahi. Huaiziakin Moreset Gath kiangah kikhakna thilpiak na piak ding ahi. Akzib inte Israel gam kumpipate adingin khemna ahi ding hi. Aw Meresa mi, nang hon zoutu na kiangah ka honpi ding. Israel thupina Adullam phain a hong pai ding hi. Kimetgiau inla, na ta deihtakte ziakin kimetgiau in. Musane bangin kihihgiau semsem in, na kiang akipan sala piin a omta uhi.